Tuchun i langhter ka duhmi cu Pathian biaknak ding caah hin timhlamhnak nganpi ngeih a hau ti kha nolh ṭhan ka duh. A hlan ah khan phundang tein tawi tein ka rak chim bal cang i tuchun ah hin timlam lo pin Pathian biak hi Bible chungah ṭih a nunnak kan hmuhmi kong kha langhter ta ka duh. Exodus a ngan pathum a hme pali panga kan rel tikah kan hmuhmi cu Horeb tlang ah Moses nih Pathian he an i ton tikah Moses nih a keden aa phoih ti kha fiang tein kan hmuh. Cucaah cun Horeb tlang ah Moses le Pathian an i ton tikah Moses nih zei ruang dah a keden aa phoih timi kha ruah lo awk ṭhalo si. Cun Exodus a ngan 34 a hme pariat pakua nan rel si si ahcun nawlbia pahra kha a von lak tikah nawlbia pahra lak dih le cangka khan Moses cu vawlei ah a bok ke Pathian kha biak ti kha kan hmuh. Vawlei ah a bok Moses kha maw. Mah ti cun chanrelnak pahnihnak ngan pasarih hme pathum nan rel si si ahcun Solomon nih biakinn an sakmi kha Pathian sinah a pek tikah mi vialte an luan khun i Pathian kha an biak a ti. E Moses kha a kedan a phoih i a bok. Ma cun Moses nih Pathian hmai ah nawlbia a lak tikah khan bawhbu bak in a biak. Cun biakinn Pathian sin an pek tikah khan mi vialte kha an lun khun dih i Bawipa hmai ah khan an kun i an biak ti kha kan hmuh. Cun Bawipa nawlbia kha Ezra hruainak an rel tikah Nehemiah a ngan pariat a hme paruk ah kan hmuhmi cu Bawipa nawlbia kha Ezra hruainak in an rel tikah zeidah an tuah kan ti si ahcun an rel lai ah khan mi vialte kha an lu an khun i Bawipa cu an biak e a ti. E langhter ka duhmi cu Moses kha zei ruang ah dah a kedan aa phoih maw? Zei ruang ah dah a lu khun i Pathian kha kun bu na biak? Zei ruang dah a bawh? Mah ti cun Solomon nih biakinn Pathian sinah an pekchanh tik zongah zei ruang ah dah mi vialte kha kun bu in bawh bu in Pathian hi an biak? Cun Nehemiah chung zongah tlangbawi nawlbia an rel tikah zei ruangah dah lukhun bu in bawh bu in Bawipa hi an biak timi zei ruangah ti hi ruah phu ngai ti kha langhter ka duh. Salm 96 a hme pakhan pakua tiang kan rel si si ahcun Pathian cu biak awk a tlakmi Pathian a si. Hla in thangṭhat u, a lianhngannak hi chim u, ṭih awk a tlak. Van le vawlei vialte hi sertu a si. Aa tlakmi sunparnak kha pe u, a thiangmi a si caah hmai ah kun u. A ther bak in ther law Bawipa hmai in chuak u, a ti. Cucaah cun zei ruangah dah an kun, zei ruangah dah an bawh ti vialte hi zei ruangah dah nan kun nan bawh tiah hal hna u selaw anmah nih an kan leh ṭheo lai tiah ka ruahmi cu hihi tuah awk ah aa tlakmi Pathian a si caah hi kan tuah awk hrimhrim a si ti hi Salm 96 kan relnak thawngin hin kan tuah awk a si tiah an kan leh lai tiah ka zumh. Cucaah cun Pathian biak awk i kan rat tikah Pathian hmai ah raithawinak tuah awk i kan rat tikah hin timlam bu tein biak awk a tlakmi si ti kha langhter ka duh. Sikun ah zeidah kan timhlamh kum lai ti kha tuchun ah pahnih tein ka langhter lai. Pakhatnak ah thinlung timhlamhnak a si. Pathian kan biak kan luh hlan te ah hin pumpak he timhlamhnak ngeih hi a biapi taktak. E Church of Christ pastor pa nih a timi cu cohlan awk a tlakmi biaknak hi vancung in ruah lo bia phup te a rong tlami si lo e a ti. Zumtu cio hrimhrim nih hin cohlan awk tlakmi biaknak in hin Bawipa kan fuh dingmi hi a herh a ti. Cucaah cun zei bantuk timhlamhnak dah Bawipa nih hin ngaihter kan duh ti kha Bible ca kan van zoh ta hna lai. Hebrew ngan pahra a hme 22. E a rel cu kan rel ti lai lo, van kan ṭhial piak tuah. Cucaah cun lungthin tak le zumhnak fek he Pathian cu naih u sih a ti. Sual aa phuhrungmi kan thinlung le kan pum kha ti thiang in i thianh u sih law amah cu naih u sih. Hi zawn ah Pathian hi zeitindah timhlamhnak ngei bu tein kan biak lai ti kha a tawinak te ah kan cawnpiakmi cu lungthin tak tein biakinn kan hon tikah Pathian biak awk hi na ihnak khan chung in naa thawh zongah number one a Bawipa nih timhlamhter a kan duhmi cu lungthin taktak kan fuh hau. Tuah tawn kel ning in khan tuah a ngah lo. Mah cucun zeidang ngeih chi hau zumhnak fek te he biakinn ah hon a hau i Pathian biaknak hin zumhnak fek he um a hau. Pathumnak aho paoh hi sual phuhrunnak ngeimi lawngte kan si caah Pathian hmai kan chuah ding kan hnulei ka chim bantuk hin phuhrun ding tu si loin kan sual phuhrunmi kan ngeih tikah hin a hmasa bik i kan fuh dingmi cu amah tu kha rak si caah sual phuhrunnak thinlung vialte. vialte kha thianh i amah a kan ngaithiamtu sinah khan thianh dih i cu phuhrunnak nun cu kaltak in amah kan fuh dingmi kha a biapi. Cucun kan pum hrimhrim kha ti thiang in i thianh dih u law amah he naih tuah u a ti. Cucaah cun kan biak hlan tein hin kan herh pengmi cu thinlung tak cun zumhnak fek sual pahrunnak tel lo tein nun thiannak he Bawipa fuh ding he Bawipa nih a kan cawnpiakmi si. Pahnihnak ah Pathian hi hngalh a hau. Caan tampi ah timlam lo piin Pathian biak hi kan i thawh tawn. Ah zarh pani si. Khoi ka pum manh hnga maw? Nazi kan zoh. A thil kan su ta. Ka tanh si la ka pum te lai tanh lo si la ka pum te lai lo kan ti. Timhlamnak nun a um lo. Ka kha zeicaahdah Pathian kha timen khan Pathian biak kan timh tawn ti ahcun Pathian hi ho set dah a si i maw ka nunnak ah hi Pathian hi zeitluk in dah upat awk a tlakmi a liannganmi a si ti kha Pathian sining taktak kha kan theih lo tikah daithlang pin kan i pumh ngam tawnnak a si. Cucaah cun Pathian hi hngalh taktak tikah cun Pathian hmai minung nih zei ruang dah hi an tuah, zei ruang dah hi tin a cawl a cangh ti vialte kha mah zong nih khan hmuh khawh a si ve tawn. Pathian kha a tak in kan hngalh lo si si ahcun mi tuahmi zong kha kan i hrawm kho lo, kanmah nih tuah nun zong kan nei tawn lo. Hebru ngan 12 a hme 28 ah kan hmuhmi cu cucaah cun kannih nih hninh khawh lomi pennak kha kan hmuh caah i lawm a si. Zultu pawl nih cun hninh khawh lomi vancung pennak kan hmuh caah hin vawlei cung hin thahnak zong tong usulaw kan i lawm ko lai a ti. E nangmah le keimah nih hin Pathian hi hoset dah si vancung a kamhmi hi zeidah si ti hi fiang tein hmu kho usulaw zei bantuk thil hmanh um ai kun timlam lo pin Bawipa biak kan ra lai lo. Khakha fiang tein a hmu khotu hna nih cun upat awk a tlakmi Pathian sining, upat awk a tlakmi a dawtnak, thangṭhat awk a tlakmi a kan khamhnak vialte ruangah khan biak awk hrimhrim an rat tikah hin thinlung tak timlam bu tein a sining taktak in biak awkah khan an pemh khawh caah an nun timlam bu tein an hong kho tawn. Cucaah cun Pathian nih hin minung kip hi pumpak in amah hmai ah hin chuahnak nawl a kan pek. Sihmanhsehlaw a hmai ah kan hong chuah tikah hin zei bantuk pungsan, zei bantuk sining he dah kan hong chuah ti he i ralrin hrimhrim a hau. Hong chuah sawsawh ngah lo. Thinlung thlarau dihlak i chek cikcek ke Bawipa hmai ah hin zei bantuk he dah biak awk ah ka hong chuah i zei bantuk in dah ka thinlung ka nunnak timhlamhnak ka nei ti he i chek cikcek a haumi si. Roma ngan pakhat a hme 21 ah Pathian cu a hngalh cu an hngalh ko ti rel ṭi hna usih law nan um har sual lai rel ṭi hna usih. Pathian cu a hngalh cu an hngalh ko. Sihmanhsehlaw pek awk a simi upatnak kha an pe duh lo. A lawmh zong an lawm duh fawn lo. An ruahnak kha pakpalawng tu ah a cang i an lungthin kalawngpi cu muihnak in a khat. Pathian hi a hngalh cu an hngalh ko e ti. Sihmanhsehlaw zeiti pek awk aa tlakmi upatnak kha an pe duh lo. Khrihfa nun hrimhrim ah hin Pathian cu a kan khamhtu si ti cu kan hngalh ko nain ti kan bau tawnmi cu Pathian hi pek awk aa tlakmi upatnak kha pek kan tim tawn lo. Punghman kel chuah luh men maw ṭhut dir men in khan Pathian bia kan tim ve tawn. I a lawmh zong zeiti an lawm duh fawn lo. Chim ah cu a tam lai ca lawmh awk Pathian lawmh awk hei tam ning hi tuak ko. Mah tikah lawmhnak tlamtling taktak Bawipa he pek awk a phu nain tlamtling in kan pe duh tawn lo. An ruahnak kha zeiti pokpalawng tu khan a cang i a lungthin cu a kalawngpi cu muihnak nih a khat ee. Cuticun kan lungthin kalawngpi hi Pathian upatnak um lo tikah cun sual khuaruah muihnak pi tu nih kha a den tawn i kan thlarau he dam lo pin a um tawnnak a si. Cucaah cun Pathian an fuhnak ruangah zei bantuk palhnak dah an tuah ti kha Bible chungah phun thum tein ka van langhter ta lai rang nawn in pakhatnak ah kai Genesis a ngan pali hme pathum le pasarih. Hika zawn kan hmuhmi cu Kain nih cun a lo chung chuak kha Bawipa sinah a pek laksawng ah maw. Abel zong nih khan a saṭil nih a hrin hmasa bik mi hna kha a rak put ve hna i a ti. A thah hna i an sa a ṭhatnak bik kha Bawipa sinah cun laksawng ah pek ve. Bawipa nih Abel cu a lawmh nain Kain cu a lawm lo tiah a ti. Hi hrilhfiah phunphun cu kan hmuh khawh nain tuchun ah hi zawn a langhter ta ka duhmi cu Abel nih Bawipa sinah a pek tikah hin a saṭil chuak hmasa bik te kha a hon put i a thah i a ti. A zeidah a lak ti? A sai i a zeizak nak zawn a ṭhatnak bik te kha Bawipa pek. Cu tikah a ṭhatnak bik kha Bawipa pek khawhnak cu Pathian upatnak kha lang cu ka zawn ah khan. Cun kanmah nih Bawipa kan biak tik zong ah hin a ṭha bik in Bawipa hi aa tlak ning upat awk tlak taktak kan biak ding a si. Khrihfa kan si ruangah biak ding men mi Pathian a rak si lo. Cucaah cun Abel hi saṭil a thah i a ṭhat bak ding kha a pek i Kain cungah cun mi tampi nih cu zumhnak ngeih lo caah a si ti zong kha an ti i a si zong salai hrilhfiah phunphun kan hmuh cun sihmanhsehlaw hi zawn langhter ka duhmi cu Abel nih Bawipa a biak tikah hin ṭhatbiknak pek awk a tlakmi raithawinak kha pek ti kha fiang tein kan hmuh. Kain cu zeitindah a si? Kalpah hnor in a lo chuak kha a pek tikah Bawipa a raithawinak aa lawmh tik lo ah Bible nih khin a tawinak in ka chim ko lai i Kain cu cungah cun Bawipa aa lawm lo hodah thinhung te Kain tu kha thinhung e a ti. Pathian nih timi cu Kain zia na thinhun thil ṭha rak tuah lo cu tu ah hin na merh hnga ta. Thil ṭha pei na tuah lo cu pek awk a tlakmi upatnak pei na ka pek lo cu tiha khat lai dah phundang kan chim ahcun maw zeicah na tuah dingmi na tuah lo cu ta na tuah dingmi na tuah lo tikah cu atu ah na hmai hi a chia cang hi Bawipa sin a raithawinak biaknak kan neih tikah hin kan tuah dingmi thil hi ṭha tein kan rak tuah dingmi hi a biapi tuk. A pahnihnak ah Leviticus a ngan pahra a hme pakhat le pathum kar ah Nadab le Abihu nih Bawipa an biaknak kong kha kan hmuh. Hi zawn ah kan hmuhmi cu cun Aaron fapa Nadab le Abihu nih mei lakah kheng kha an i lak veve i a chungah mei an chiah, a chungah zihmui an phulh te. Bawipa hmai ah zeidah an tuah ti ahcun a thiang lomi mei cu an thawi i nawl a pek lomi hna kha an tuah i Bawipa raithawinak biakṭheng ah cun hong chuak ve ko nain thiang lomi kha an tuah i Pathian nih fial lomi pi kha anmah lungtho men hong tuah sawsawh. Mah tikah cun Bawipa hmaika i mei a hong chuah tikah khan cun hna unau cu mei nih a kangh hna. Mei nih a kangh hna i Moses nih Aaron sinah khan mei hi Bawipa sin i a ka chimhmi a si a ti. Ka pawng i ummi hna lakah thianghlim in kaa langh lai i mi vialte hmaiah thangṭhat ka si lai ti ti. Aaron cu dai tein um ee. Pathian kan biak tikah hin Bawipa cu aa tlakmi a thianghlimmi Pathian a si caah ruat setsai lo pin Bawipa biak zong hi ṭih tu rak nung. Bible hi kan zoh tikah hi hna unau zong hi biakṭheng cungah cun zihmui cu an han put ve sawk. Sihmanhsehlaw timlam lo piin anmah nih a ṭha ruat i an ruahmi pi han hong chuah tikah cun Pathian nih hi ti hin biak ka duh lo. A thianghlimmi ka si caah zeitluk in dah biak awk tlakmi ka sinak kha ka thianhlimnak in kaa lak lai mi vialte nih an ka theih lawlaw lai ti i timlam lo pi a hongmi hna unau tu kha dan a tat hna kan ti lai cu phundang an cun mu cawnpiaknak hman hna tikah an thihnak tu a si ti kha kan hmuh khawh. Cucaah cun ralring lo pi in Bawipa hi biak dingmi Pathian rak si lo, upat awk tlak taktak a si ti kha langhter ka duh. Pathumnak ah Uzziah chanrelnak ngan pahnih a hme 26 16 le 21 kar dah kan hmuh ti si ahcun Uzziah siangpahrang cu a ṭum lai a si tikah khan porhlawtnak nun he Bawipa sinah raithawinak a tuah. Zumhtlak lo nunpi he khan Bawipa sinah raithawinak tuah aa thawh. Mah tikah cun a tawinak in cun an cawnpiakmi cu Uzziah nangmah nih hin raithawinak na tuah ding a si lo an ti. Bawipa lamkaltu ralṭha pawl nih khan tuah hlah na tuah ding a si lo an ti. Mah tikah cun a thianghlim tein tuah ding ah thimmi hna nih tuah ko hna seh. Nangmah hi na duhmi paoh na tuah i Pathian raithawinak nangmah kutai nih ka tuah lai timi cu a hmaan lo tiah an va doh ngam. Mah tik cu Uzziah cu a thin a hung i a ti mah Bible nih khin maw a thin a hung i tlangbawi pawl kha meifung cu aa lak i thinhun mit in a zoh hna. Cu le cangka in cun a cal ah zeidah chuak te thinghmui zawtnak chuak colh le. Mah tikah cun tlangbawi pawl nih khan zoh i a cal ah thinghmui zawtnak chuak cang hi ta an ti. Amah zong cu cu biakṭheng chung cun a thiangmi hmun chung cun an dawi. A thih tiang tein cu thinghmui zawtnak cu a ngeih caah biakinn chung hmanh a um kho ti loin khualeng ah inn an sakpiak i a fapa tu nih miphun kha a hruai hna. Cucaah hi zawn zong kan hmuhmi cu Uzziah hi timlam lopi in amah sining pi kha maw porhlawtnak nun he khan Bawipa raithawi kha a duh ve. Bawipa kha thianghlim tein upatnak taktak he rai a thawimi hna dirhmun kha chuh a timh tikah a donghnak ah amah nun tu ah thinghmui zawtnak tlunnak a cang. Cucaah cun hi zawn zong ah hin a thih tiang tein thinghmui hma zawtnak a ngei len a ti. Bible cathar chungah lamkaltu ngan panga a hme pakhat in 11 chungah kan hmuhmi cu Ananias le a nupi Safira, Safira kong si. An nupa he hlan lio cu an chawva vialte kha zuar dih zuar dih i zumtu vialte nih i phawt i ṭhen si tawn. Aa zat tein an rak i ṭhen tawn i annih nupa ve zong cu an nupa hnatla tein an an thil man an zuarmi a cheu kha anmah nih an i hlep riangmang i a cheu te lawng kha lamkaltu hna sinah an chuahpi. Cu tikah cun a tawinak in cun Baibal chungah kan hmuhmi cu ziah thil nan zuarmi a cheu hi nan i thuh i a cheu lawng hi Bawipa nan pek. Ziah mi hi minung sinah lih nan chim si ṭung lo, Pathian sinah lih pei nan chim a si cu. Cucaah cun Pathian sinah lih nan chim si. Hi thil hi thil ṭhalo nan ruah ding a si lo. Baibal nih cawnpiaknak. Cu tikah cu a tawinak cu an nupa tein an thi. Cucaah cun tuchun ah langhter ka duhmi cu Bawipa kan biak tikah hin Baibal hi dikthliar tein rel ahcun maw thinlung tak ruahnak tak zumhnak fek he ṭihzah bu te le upat bu tein Bawipa biak kan i thawh dingmi rak si. Khrihfa kan si caah hmet tein Sunday school kai, hmet tein Khrihfa Sunday school saya ṭuan maw mino khuai ah hon kai i Khrihfa upa hon ṭuan i pastor hon ṭuan i punghman in biakinn rat luklak hin Bawipa biak phun rak si lo. Zoh cikcek hodah a si ti theih cikcek upat awk a tlaknak hmuh khirkher i biak awk a tlakmi aa tlakmi lawmhnak le thangṭhatnak kha bek dingmi Pathian rak si. Kalpah hnor in biak hi kanmah ca hmanh a ṭih thu rak nung. Cucaah cun Bawipa hi tu chun a langhter ka duhmi cu biaknak thawh tikah hi biakinn chungah hin minung nak kan ṭih deuhmi cu na biakmi Pathian a si. Cucaah cun na ihnak khaan chungah na rianṭuannak hmun ah thlacam in na kal tikah biakinn i pumh na hung chuah tikah zungzal tein na ruah hmasa dingmi cu na nupi na fa mi vialte kongnak nakin nangmah le Bawipa nan i pehtlaih e Pathian hi zeitindah na hmuh ve timi kha biapi tuk. Cucaah cun Bawipa biakinn nan i thawh tikah timh cia tein timh cia tein kan i thawh dingmi hi Baibal cawnpiaknak si ti kha tuchun ah langhter ka duh i ṭha bik in Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Lawm tuk.